Kei Te Pāpaka nui a Māui ētahi o te whānau o Parekura Horomia e noho ana. Nō reira kei te tino mōhio ia, pēnei i a tātou katoa, ki ngā take e wehe atu ai o tātou whanaunga ki tērā taha o te awarua. Kei Tūranganui-ā-Kiwa te mema pāremata mō Ikaroa Rāwhiti, māngai Māori hoki mō te Rōpū Reipa. Tēnā koe Parekura. Tēnā koe Shane. He aha ō whakaaro mō ngā whakatūpato a te Rōpū Māori ki a Ngāi Māori e haere atu nei ki tērā taha o te Tāhimana? Oh, e whakaaro atu i roto i a koe, tae atu au i te wāhi rā, pērā i a Poihākena, e kite atu te kaha me te pai hoki o tātou whānau e noho atu i reira. Kāre au e mōhio he aha ai te raruraru e puta ā-waha a te Rōpū Māori. E mai toku tae i reira, e kite atu ngā whānau e mahi pai, e ora atu rātou. Hei tā Tāriana Tūria ko te raruraru nui ka tae atu ngā Māori ki reira ki Ahitereiria ki Te Pāpakanui-a-Māui, kāore he mahi, kāore he moni, kātahi ka īnoi mai rātou ki ō rātou whānau i te wā kāinga nei kia āwhinatia atu rātou. Koirā te mate hei tā Tāriana. Oh, kei a Tāriana tērā, kāre au e kite atu tērā, nā te mea e mōhio atu, nā wētahi o te whānau e noho atu i te hau kāinga nei, e tono atu tō rātou whakaaro ki rātou e noho i Poihākena i taua wāhi hei whakahoki te pūtea i te kāinga i te tautokotia atu tō rātou nohonga i konei. Engari ā te wā e kite atu tātou He aha kē te kōrero o Tāriana? Nō reira, e mea ana koe kāore he raru mō te haere a ngā whānau Māori ki reira, ki Ahitereiria? Oh, e kite atu au te nui o rātou e peka ana i reira, ōrite ki ngā tau ā muri rā, e haere tere atu te whānau i Manurewa, i Wainuiomata, i te rapu mahi, i te rapu pai mō tō rātou whānau. Me kōrero tāua ināianei mō te hiahia o tō rōpū ki te whakakore i te tāke hokohoko, arā te GST, i te huawhenua me te huarākau. He aha e kore ai tō kaupapa e pā atu ki ngā kai katoa? Oh, e, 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 nā, nā te me hoki tērā nō te tīmata. E moe atu tātou kei te piki atu te utu mō ngā āhua o ngā kai, e kati atu tātou te katoa o te GST mai i ngā hua whenua me te hua rākau, ngā kai o te hua whenua, te kai o te hua rākau, hei haere pai atu te whānau, hei kai pai atu, ā, pērā tonu. I te hui a ngā wāhine Māori i Toku i te Ora koe i te rangi nei, ki ō whakaaro kei te whai take tonu taua rōpū? Oh, nā te mea e roti i āku Shane e 38 ngā tau e tae atu au i te hui nei ia tau, ia tau, e kite atu au te pakaritanga i roti a rātou, ko tēnei hui tētahi hui ōrito, ōrite mai rānō. E tae kaha atu ngā wahine, e tautokotia atu tō rātou kaupapa, e haere tonu atu rātou. Ahakoa e tae atu te pūtea o te Kāwana, e kore e tae, Ahakoa e tae atu te pūtea o te whānau, o te iwi e tautoko, e kore e tae, e mahi atu rātou ngā mahi mō te pai o te whānau whānui. Kāti rā, Parekura, kua mutu rā nā pātai ki a koe i tēnei wā, tēnā rawa atu koe. Tēnā koe.